Assalamualaikum dun sana. Ba kabar? Lo, le sehat? Alhamdulillah yo. Wari nanindak namo hilang, alua nanindak namo putus, bapak kejuo sampai kini. Dek luruh tujuan ada, dek alua jalan naba tampu. Ulasan suri nanta gantung, isinya cupak nanta tagak dalam baraco yang ada. Datang ala bukakan pintu, duduk ala bakambangkan lapia. Kok disabui kulo pihak bapak dan sekaji alik namunya. Dari bukit ala mandaki, dari melurun dari bukit ala menurun dari lurah ala mandaki.